jam berapa tadi ya, jam 6 aplikasi sudah saya nyalakan tapi tidak dapat. Sampai siang itu nggak dapat orderan loh, nggak seperti biasanya kalau saya on di rumah itu 10 menit 15 menit sampai 1 jam itu biasanya ada orderan yang masuk. Tapi hari ini tadi kok sampai siang itu malah sempat sampai ketiduran tadi, nggak ada orderan masuk sama sekali.